Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no ces kuv yuav los cub qe peb noj na. Nej tuaj comment rau kuv tias cas pom kuv tus thaub ua noj tas li xwb, kuv puas txawj ua noj na yom. Kuv yeej tsis txawj thiab tab sis mas kuj txawj me me thiab tab sis mas feem ntau yog kuv tus thaub nyob ke ces nws pheej yog tus ua ntau xwb rau qhov nws xav ua yam yam nws noj na yom, ces yog yam nws noj, yog yam yus ua no ces nws twb tsis xav noj na, ces nws xav noj yam nws noj xwb na, ces nws thiaj mus ua yam nws noj. Ces yus kuj tsis zoo mus ua yus yam thiab lauj, ces yus nrog nws noj ua ke ces nws ua ces nws ua nws xwb tiag. Ho yog hnub es nws tsis nyob tsev tshuav kuv ib leeg no xwb ces kuv yeej ua kuv noj tas li thiab yom. Tab sis mas hnub no no ces kuv xaiv los ua yog qe cub na. Cov qe no yog cov qe kuv nyiam noj tshaj plaws nyob rau sab tim Nplog yom. Tim Nplog ces kuv nyiam noj cov qe no tiag tiag li. Kuv noj puag thaum 3 lub 5000 na, tam sim no 3 lub 15 txhiab kuv yeej tseem noj qees na yom. Ces kuv qhia nej tias cov qe no yog ib qho qab tshaj plaws thiab yog koj txawj pus thiab koj pus tau qab ces qab tiag tiag na. Tab sis yog tias koj tsis txawj ua no ces thaum ntawd kuv mus yuav ncaj ib tug nws ua na, nws ua tau dawb dawb ntsev na ces kuv muab pov tseg xwb rau qhov nws rau ntsev ntau thiab nws tsis txawj pus yom ces tsis qab. Ho yog cov pus tau qab qab no ces yeej qab tshaj plaws ces qhov kom yus nyiam ces yuav tsum yog yus ua thiab xwb na yom. Ces tam sim no qhov npa nham ces yog peb tsis muaj lub lauj kaub na, peb muaj lub no lawm xwb yom, lub no yog lub es cub xwb, rau qhov hnub ib wb mus tab laj ces kuv tias kuv xav yuav lub lauj kaub kom nws cub tau ntses cub tau ub tau no tab sis kuv niag thaub tias no nws xav xav noj lub no, lub no mas cub mov thiaj qab na yom, ces nws yuav lub no, ces nws xav yuav lub no los cub xwb ces wb tau loo tsis tau ces kuv yog tus nyiam ces kuv nyoo nws, ces nws lawv yuav lauj kaub no ces wb tsis muaj lauj kaub cub ces qhov kev npa nham ces kuv tab tom los ua rau ntawm no na, kuv tab tom los ua rau lub ntawm no ntag hos. Kuv tau muab ib co pas no yom, dam coj los tso rau hauv lub no es kom es muab lub qe coj mus tso rau es nws thiaj tsis txeej thiaj tsis nchuav na yom, ces los peb mus ua ke na. Ua ntej ua ces yuav tsum tau muab cov qe no ntxuav kom huv huv kawg li yom, es mam li ua na ib pliag thiaj li, rau qhov peb siv peb ua ces nws yuav raug raug sab nraum no ces yog sab nraum no tsis huv ces yus noj yus kuj tsis huv siab thiab yom. Ces tau muab ntxuav kom huv huv kawg li tso. Ua ntej tshaj plaws ces lawv muab lub qe tsoo pem hauv ntej no yom. Tsoo sab es me zog na, koj tsoo sab me zog es nws thiaj li ua lub qab thiaj mus txawb tau na. Cas kuv ua tau loj dhau lawm, sib kam las. Lub ncauj uas nws me me ces lub nkaub qe ces yeej tawg li na. No no thiab ces yuav qe khov khov thiab tsis tas ntawd los yus thaub qhov me ces cov qe no nws yuav poob los zoo no na. Saib cov qe muaj ntsis khov ces nws txias txias yom, muab tso tub yees txias txias ces nws khov thiab. Lub qhov no tseem me me thiab ces tawm nyuaj kawg nkaus li. Kuv rau ob diav Maggi no rau na. Ib diav. Cov no yog hwj txob. Koj nyiam ntau kuj rau ntau, tsawg kuj rau tsawg yom. Cov hwj txob no yog cov qab nyob rau cov qe no na. Thiab rau me ntsis ntsev rau. Ntsev ces kuv rau me me aiv thiab xwb yom. Rau me aiv no xwb. Ces yog yus nyiam rau peb nuas ces yus kuj rau me ntsis peb nuas rau thiab yom. Peb nuas ces kuv tsis rau ntau li, kuv rau kiag nchos nchos kiag ob teev no rau xwb. Nej pom kuv nchos heev tab sis twb tsis niam poob los li. Twb tsis niam poob los li. Nov qab lawm rau ib qho dej, dej dawb rau thiab na. Peb khob dej, peb diav dej no rau yom. Rau ces muab do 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 li ntawm no kom nws sib thawm na. Tam sim no ces peb yuav los txiav lub taub yas ntawm no los hais cov qe na, es yuav hliv rau ntawm lub qe na yom. Tau muab ua li ntawm no, ces koj yawm kiag cov qe no ces koj mam nchuav li no rau, ces nws yuav yooj yim rau koj yawm. Muab txiav kom nws zim tsawv no. Ces siv lub vib thim no hais kawg na, ces kuv los hais nej saib os. Mus zoo tshaj plaws rau lub qe li na. Txhob ua puv thiab, koj ua kom tab tom yuav luag puv na, ib pliag nws thiaj tab tom fus los mus rau siav tab tom zoo yom. Tso hauv lauj kaub no. Nej saib kuv lauj kaub no kuv ua tau haib tshaj plaws. Siv tswv yim tiag, tsis muaj lauj kaub ces muab pam dam coj los ua li no. Kuj xav luag kawg thiab, ua tau ib lub txawv tshaj plaws no li. Koj siv sij hawm ua cov qe no mas maj mam ua xwb na, maj mam ua thiab tsis tas ntawd los thaum yus cub na, yus tsis laib tso es fais kom nws muaj muaj ceem es kom nws siav sai sai thiab os. Yog koj tso siav, koj tso kom fais muaj ceem na, ces cov no nws yuav es muaj muaj ceem ces nws yuav su no tuaj mus ces nws yuav npau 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 npuas no tuaj mus ces tawg ces ua rau yus qe nws tsis zoo nkauj thiab. Ces koj tau maj mam tso fais kom nws sov sov li ntawd xwb, tsis pub muaj ceem li, tso fais maj mam xwb mas thiaj cub tau cov qe no zoo nkauj os. Tam sim no ces kuv cub rau hauv kuv lub tsu mab no na. Yuav muab lub hlau no tso teem kiag rau lub niag txhuas no xwb, tab sis mas yuav muab lub no na yom coj los teem rau no xwb, txhav muaj no tab sis ntshai tsam ib pliag nws lam dim pa hauv no. Yog cov lauj kaub no mas yog koj ua es nws dim pa hauv qhov no kiag mas saum cov cub no ces tsis siav li na. Ces koj tau muaj ib lub kom lub no coj los rhom rhom es kom txhob pub hauv no dim pa ib qho tuaj mus li na, mas cov khoom noj nyob saum no mas thiaj li siav na. Ces mam li muab lub hau, nej saib pib ncho pa tuaj tiag. Pib ncho pa tuaj ntag, tab sis tau ua kom fais yau zog tso. Thaum twg cov dej qab tsus ho npau ces tau ua cov fais kom nws yau zog no ces kuv muab es lub hau coj los khwb rau ntag na. Ib pliag nej pom kuv noj cov qe qab qab ntag na. Lawv na, nej twg nyiam noj cov qe ces kav tsij mus yuav noj na, ua nyuaj dhau na yom. Tub Nkeeg nyiam tias Tub Nkeeg no yom, dab tsi los niam tias ua nyuaj ua nyuaj. Tab sis yog kuv ua no kuv yeej hais tias nyuaj thiab, ib yam tias nws siv sij hawm ntev ntev na. Koj yuav maj maj los nws yuav puas kiag lawm, ces koj tau maj mam siv sij hawm xwb na. Ok, kuv muab lub hau coj los khwb kiag rau tso na. Tos tsis tau li na, xyov thaum twg mam siav na. Nej saib saib, pib ntag na. Cas niam muab hau khwb lawm es khiav mus kov xov tooj tau 10 tawm nas this no kuv mam dhia dhia los saib na has qhib kiag hau na cov no twb ua nws tawm. Cuag mus nkawd ib co tiaj rhawv zeb nyob pem xeev Khuam xwb. Kav liam mas yus ua yus noj xwb ces tsis ua cas, tab sis mas nej pom ces me ntsis txaj muag tsawv na. Lwm zaus yog nej ua no ces nej txhob khwb hau na, thiab los yog nej khwb hau nej nco ntsoov los saib rawv na yom. Tias ua nyab kom xov tooj ces nyab kheev mus nyab tsis los saib li ces tos ncau los txog ntua ces zoo kiag yam li tiaj rhawv zeb na. Kuv ho muaj ib lub los peb saib os tias seb nws qab li cas thiab nws tau siav li cas na. Xuab tshaj tsis nco qab ne, ua no ces yog ua muag ces xiam kiag li. Muab chob no rau es yog tias nws zoo zoo na, zoo tiag, nws zoo noj, tsis muaj cov es loj loj ne, nws zoo noj. Ua, ntxim qab kawg. Ntxim qab kawg nkaus. Los peb ho saj ua ke seb puas qab na. Qab kawg, qab kawg. Qab thiab los. Ib pliag kuv thaub los txog kuv muab rau noj, saib nws puas kam noj thiab tsis tas ntawd, saib nws tias puas qab. Qab thiab lawm. Tsaus ntuj kuv thaub los txog nws tseem los ci nqaij nraum zoov no nws noj na. Saj kuv qe no, puas tas nws twb muab nyiag es noj ob lub os. Puas qab os? Puas qab mas? Los, nws twb muab nyiag noj ob lub. Qab koj, koj xis kawg. Nws los ua es tseem los ci nqaij, kuv tias kuv ci tos nws tsis kam thiab. Qhib koj nqaij peb saib na. No, ci nqaij muaj teb. Maj mam ci, kuv mas kuv nyiam nyiam kom maj mam ci coj qab. Ci no nrawv ces cov nqaij kuj nyiaj tag tsis qab. Ces tso hluav taws me, maj mam ci xwb. Ub, teeb ci no mas thiaj pom ntxim qab os. Ub, ntxim qab tiag nqaij npua teb na. Nag hmo nws twb tuav kua txob muab cov no ua los yog muab es las no cia nag hmo los, kuv tias kuv ci tos nws, nws hais tias nws los txog nws mam ci xwb na. Nws hlub kuv tshaj plaws na, hais no na, tej tshaj no rau nws cov kwv tij thiab nws cov neeg na, nws tsis pub kuv ua zaub noj na, nws ua wb noj xwb na. Kuv ua koj puas noj? Lawv pheej tias kuv tsis ua no, lawv pheej tias koj ua tiag li. Koj ua ces tsis muaj tus twg thaij koj. Thiab kuv ua ces koj tsis nyob tsev yom. Ces thaum twg koj los txog tsev koj pheej xav noj cov koj ua. Tab sis tej thaum kuv kuj ua ces nws kuj los noj thiab. Rau qhov es koj puas zoo siab thaum koj ua tau zaub mov koj noj? Zoo siab thiab muaj peb tus kwv tij tub nrog yus noj thiab, yus tus poj niam nrog yus noj thiab ces lawv tias qab qab ces ua yus haj yam muaj zog. Leej twg xav kom nquag ces yuav poj niam nrog noj thiaj ua tau zaub mov. Ntawd xwb, bye bye.